Project Era. Katuwang sa pagbasa. Maray nga daw mga aki, ako si Teacher Yes. Makakaiba nito sa adaw na ini para adalan ang letrang O. Aadalan ta ang itsura, tanog, pagsurat ang letrang O. Madya na kita magbasa, kita magbasa, kita magbasa. Madya na kita magbasa, makakaroon kita. Adalan na ang letrang O, letrang O, letrang O. Adalan na ang letrang O, madyabasa kita. Ang letrang O. Magkatakitaning maugmang pagbati. Maugmang pagbati. Maugmang pagbati. Maugmahon, maugmang, maugmang pagbati. Nagkanta-kitaning maugmang pagbati ka-birthday mo niya ni Omar. May babasahon akong halipot na istorya sa birthday ni Omar. Birthday ni Omar, istorya ni Eleanor S. Bello. Happy birthday, Omar! Kanta ni Mama Ola sa kani Papa Oscar. Petsa 8 ni Oktubre, amay na pinukawan si Omar kan sa iyang ina sa kaama. Ugmahon, 8 taon na siya. Salamat po, Mama, maugmang sabi niya. 8 taon na ako. Otro konta po ang istorya. Birthday ni Omar, istorya ni Eleanor S. Bello. Happy birthday, Omar! Kanta ni Mama Ola sa kani Papa Oscar. Petsa 8 ni Oktubre, amay na pinukawan si Omar kan sa iyang ina. Ugmahon 8 taon na siya. Salamat po, Mama, maubang sabi niya. 8 taon na ako. Ano ang narisa nito sa mga tataramon na ini? Omar, Ola, Oscar, 8, Oktubre. Parehas po ang mga puon kan mga tataramon na ini. Anong tanong po ang nadangong pindo? O, ang mga tataramon nagpupuon sa letrang O na ikwang tanog na O. Sabihin ta daw po iraray ang mga tataramon. Omar, Ola, Oscar, 8, Oktubre. May mga ipapahinging papo sa inyong mga litrato na nagpupuon sa letrang O. Opisina, Hospital, Okra, Bispo. Kamo naman daw po. Opisina. Ospital. Okra. Obispo. Ano ang ingat na tanog kan mga tinapong pinahiling ko? Ang ingat na tanog kan mga binasa ko ay O. Putrohon daw po indo ang tanog kan letrang O nin tulong beses. O, O, O. Uyan ang dakula sa kasagit na letrang O. Isurata ang letrang O. Punanta sa dakulang letrang O. Magguhit kitang bilog kung sa guhit na blue hanggang sa blue, pabalik sa taas. Kontrolon sa daw po. Magguhit kitang bilog kung sa guhit na blue hanggang sa blue, pabalik sa taas. Isulat naman daw po ang salit na letrang O. Magguhit kitang bilog poon sa guhit na red hanggang blue, pabalik sa puon. Kontrolon na po. Magguhit kitang bilog poon sa guhit na red hanggang sa blue, pabalik sa puon. Nakasulat na po kita ng nakula sa kasalit na letrang O. Kantahon taman po ang tanog kan letrang O para da ito malinawan.
Anong tanog kan o? Anong tanog kan o? Anong tanog, anong tanog, anong tanog kan o? Oh. Dahil ingawan ang mga inadalan sa kunyadalaw. Ang letrang O. Pero bago yan, purbaranta. Pagtambalon ang mga retratong nasa column A sa mga ngaran na nasa column B. Isulat sa gurit ang letra kantamang simbang. Basahan ko po iraray. Purbaranta. Pagtambalon ang mga retratong nasa column A sa mga ngaran na nasa column B. Isulat sa gurit ang letra kantamang simbang. Ang tamang simbag. 1. Letrang C. Okra. 2. Letrang D. Hospital. 3. Letrang B. Obispo. 4. Letrang A. Opisina. Sana po nakuha niyo ang mga tamang simbag mga aki. Mapaaram na po ako ngunyan. Piling tandaan, onra kan sarong magurang ang aking mahigos, kakulang sa pag-adal, pati sa pagtabang. Hanggang sa susunod na video, ako si Teacher Ness. Let's mabalos!